tungod han imo ginbuhat nga preparasyon, antes umabot ini nga gikukusog nga bagyo nga Yolanda, imo gin-ano, ano nga mga preparasyon an imo ginbuhat nga an imo nagin casualty, inabot la hin 100? 101, Kuya Nards. Sa ano naton tikangan, iton sunod naton nga istorya, magsilensyo anay kita, bisan la mga pira ka segundo, paghatag hin respeto hadto nga mga tinalikod kadayunan hadto han panahon han Yolanda. Sa ngatanan nga mga biktima, namatay, dara han Super Typhoon Yolanda. Maupay nga takna, mga dabarkads ni Kuya Nards. Nagkikipag-usa kita para paghinumdom han nahinabo nga Super Typhoon Yolanda, nga kon diin gindadamui an mga nawad-an hin mga kinabuhi. Aton hiya babalikan, 11 anyos na an nag-agi. Sumiring ngani nga Super Typhoon Yolanda, diri nawawara an pinakauna nga landfall didto ha bungto han Guiuan. Ngan kon sumiring nga Guiuan, an pirmi nahinunumduman an anay mayor hadto nga panahon. Ngan yana, aton makakaupod hi Sheen Gonzales. Sheen, maupay nga oras ha imo. Maupay nga oras man, Kuya Nards. Sugad man iton followers iton dabarkads ni Kuya Nards. Bisan kon may-ada ka populasyon ha bungto han Guiuan nga naabot hin 50,000, tama ba? Close to 50,000. Nagkamay-ada ka la hin casualty nga, kon diri ako nagkakamali, naabot la hin 100. 101, Kuya Nards. Ano an mga preparasyon nga imo ginbuhat nga diri damo an mga nagpatay dida han imo lugar ha bungto han Guiuan? Tungod man gud hini, Kuya Nards, san-o kasi ako mag-mayor, vice governor ako anay. May-ada naton guti nga knowledge, paano magpreparar. Ngan, sayod ka man, it Eastern Samar, bagyuhon. Tikang pa naton ka magkabata, may-ada naton eksperyensya kon paano mag-survive, kon paano magpreparar hin may-ada bagyo nga naabot ha aton. Pero hadto nga nahitabo, iba adto nga panahon kay mayor naman ako. Ngatanan, nadepende ha imo an 50 mil nga mga tawo han Guiuan. Ikaw an magli-lead. 5 days before, namo-monitor naman ito naton, iton bagyo, iton tiabot. Pero an waray kahuhunahuna han kadam-an nga kakaiba ini nga bagyo nga tiabot. Makusog ini nga bagyo. Ako, gina-anticipate ko nga nagkikinahanglan kita hin maupay nga pagpreparar. An ngatanan nga mandato, pagpreparar han gobyerno, ginbuhat ini naton. And then, nag-establish kita hin command center dida mismo han munisipyo han Guiuan, nga nag-implement kita hin evacuation, nga na-in place naton hin early an mga tawo. Dako adto nga challenge, problema han lokal nga pamunuan, kay di pa man at sugad kadamo an mga evacuation centers. Gina-identify ito namon an mga areas nga kinahanglan pag-evacuatean. May-ada iba, hin mga kabablayan, nga mga magtibay. Tapos, an iba naman nga mga structures nga kanan gobyerno, pasilidad han gobyerno, gin-check han engineer, kon matibay. Nagdikay sumat, aton iton ginbuhat. Then after han evacuation, nagkamay-ada kita forced evacuation. An dako na naman nga problema namon, an mga island. Kay it 60 nga barangay hiton Guiuan, may-ada 19 nga island barangays. Iton nga adto isla, ubos man iton ligid hiton dagat. Gin-monitor iton kay nag-set up man ak hin maupay nga komunikasyon adto pa la nga an 3 days before, madagmit an pagkokontak namon. Then, an monitoring team, na-in place na gihapon, inin hadto la nga nagkakamay-ada namon han dako nga challenge, kay an mga areas didto kaislahan, waray gud man ak nakita. So, nag-rely ako han mga barangay officials, ngan tinapod ako. Han in place na ubos ngatanan, nakada ako ha command center ha munisipyo. Ngatanan, an council, an DRMC, communication, an mga tawo, an amon ginpreparar nga mga relief goods. Tanan na. Tanan kami ka-ready kunta. Pag-abot ni Yolanda. May-ada tinawag ha akon, Kuya Nards. Hi Papa, hi Congressman Nonoy. "Sheen, kumusta ka dida?" Kay ana, anak, ready na. Nakapagpa-evacuate kita mga tawo, gintag-usa ko ng mga kabablayan. So far nga nakon, naka-ready na. Sobra na hin kaandam iton bungto iton Tiwad. An iya siring ha akon, it im gini-expect, sugad ba hit ak ginhuhunahunaan nga makusog nga kusog nga bagyo. Iba ini nga klase. Siniring naman ako ha iya nga andam ako nga nakon ito. Tapos, nagyakan niya hin pagsiring, it imo pamilya, hi Mama Siging, an akon nga nanay. An Diyos ko, Kuya Nards. Kaya siya naman an nangangalita. Nagdalipapas ako, panawag an akon kabugtoan, an akon pamilya ngatanan. Umod hadto nga hitabo, nga an ak nanay, nahibibilnan dida ha amon ancestral home. Kay medyo maedad naman an akon nanay. So, ipinasundo ko, kahuman pagpasundo an akon nanay, nanginano na ako han akon pamilya. An akon asawa, bag-o pa la nga nanganak, 1 month old pa la an amon pudo. Tapos an akon eldest, 3 years old pa la. Hadto nga panahon, didto ko pa la panginano, nga akon mga